Iya, Paco. Ayung, Paco, ayung. Mundur dulu, Paco. Sampai di rata-rata tadi tuh. Mundur. Lagi, jauh. Terus. 1,5 meter. Lagi, Paco. Boleh. RP naik dulu, Paco. Iya. Sabar, Paco. Mundur lagi. Di tempat yang sama. Up. Tembus, Paco, tembus. Ayo, gosok, Mak. Aha. Iya, sopir Sipjo. Ini bukan kaleng-kaleng, ini sopir Sipjo, Sipjo kok. Kiri. Bos. Kiri. Bukan kanan, kiri. Kiri. Tekan lokernya. Tekan loker. Dia lupa pasang loker itu. Ya, sopir jembatan gantung, lurus, yo. Babi jatuh tuh. Siapa yang bawa itu? Hah? Apa yang bawa? Apa nih? Ipang. Wah. Udah dia kanan, boleh kanan. Aku mau jalan yang tadi. Kita bongkar buang. Itu ringan loh. Injak. Ish.
Sudah kapan sini saya kasih turun? Ayun terus. Bambu tak ini bos. Tidak tahu itu.